Хӗлле сад-пахча канура, унта мӗн ӗҫ пултӑр текенсем сахал мар пирӗн хушӑра. Йывӑҫсене вара ҫуркуннепе ҫулла ҫеҫ мар, кӑрлач, нарӑс уйӑхӗсенче те тимлӗх уйӑрмалла. Шупашкарти тӗмсемпе йывӑҫсене иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче касса илемлетме пуҫланӑ. Мӗншӗн туратсене шӑпах хӗллехи кунсенче иртнине эпир те пӗлсе килтӗмӗр. Татьяна Гаврилова 20-мӗш ҫул йывӑҫ турачӗсене каснӑ ҫӗре хутшӑнать. Ӗҫӗ кӑткӑс, ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫ пуличченех типсе хӑрнӑ, шӑннӑ, чирлӗ, ытларах ҫитӗнсе кайнӑ туратсене каснипе танах илемлӗ сӑн кӗртеҫҫӗ йывӑҫсене вӗсем. Пӗрисем аялтан касса каҫҫӗ, йывӑҫ касмалли специальный хатӗр вӑл пирӗн йывӑҫ касмалли, ӑна сучка тетпӗр. Пӗрисем аялтан касса каҫҫӗ, вот кайран машинӑпа, вот машинӑпа та ҫитеймесен вара уж мӗн самай ҫӳлтине уж ҫав хитре пулма ҫавракалатса автобушкӑпа майласа пыратпӑр. Тӗрлӗ ҫын тӗрлӗрен. Кам вӑрҫать, кам хитре тӑвать тет, кам парикмахерсем эсӗр тет, маттурсем теҫҫӗ. Коммуналлӑ тытӑмра тӑрӑшакан йывӑҫ ҫӳҫне касакансем паян Ленинград урамӗпе Ленин проспектӗнче тимлеҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл тееймӗн, вӗсен ятарлӑ хачӑпа вашават усӑ курма вӑй-хал та ҫитермелле, ӳнерҫӗ туйӑмӗсӗр те май ҫук кунта. Ну ҫак йывӑҫсене эпир хӗллехи вӑхӑтра касатпӑр, мӗншӗн тесессӗн те кӗркунне сокодвижени как чарӑнать, йывӑҫсене амантмалла мар тесе ҫак сокодвижени чарӑннӑ вӑхӑтра касса ҫавракалатса илемлететпӗр. Пирӗн Ленински районта 4830 йывӑҫ касатпӑр эпир хӗл каҫиччен. Ну, хӗл каҫиччен, да. Хальхи вӑхӑтра эпир 3000 каснӑ, пирӗн тата тӑрса юлнӑ 1830 йывӑҫ тӑрса юлнӑ касмалли. Пӗтӗмпе вара Шупашкарта ҫулсерен 13 000 йывӑҫа хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, туратсене кирлинчен ытларах никам та касмасть. Ҫуркунне вӗсем ҫулҫӑ кӑларӗҫ, ҫӗнӗ хунав ӗрчетӗҫ, хуламӑра ешӗл илем кӗртӗҫ.